Ҫак шкулта 3 пулас генерал, 15 профессор, ҫавӑн пекех тӑван литературӑн паллӑ поэчӗсемпе ҫыравҫисем пӗлӳ илнӗ. Сӑмах Канаш районӗнчи Ҫеҫпӗл Мишши ячӗллӗ Шӑхасан шкулӗ ҫинчен. Ҫак кунсенче вӑл 200 ҫул тултарчӗ. Ҫеҫпӗл Мишши ячӗллӗ Шӑхасан шкулӗ Чӑваш Енре хута кайнӑ пӗрремӗш шкулсенчен пӗри. Ӑна 1819 ҫулхи чӳк уйӑхӗн иккӗмӗшӗнче Яков Каменский пачӑшкӑ хӑйӗн 3 пӳлӗмлӗ ҫуртӗнчен пӗр пӳлӗмне уйӑрса ачасене пӗлӳ пама пуҫланипе ҫыхӑнтараҫҫӗ. Ҫулсем иртнӗҫемӗн вӑл аталанса ҫӗнелсе пынӑ. Шкулӑн пуян историллӗ кун-ҫулне, ҫитӗнӗвӗсене уява пухӑннисем те аса илчӗҫ. Шӑхасан шкулӗ Чӑваш Енӗн, Раҫҫейӗн мӑнаҫлӑ та пултаруллӑ ҫыннисене вӗрентсе кӑларнӑ. Вӗсен шутӗнче генералсемпе профессорсем, поэтсемпе ҫыравҫӑсем, паллӑ ӑсчахсем. Эпӗ кунта вӗреннӗ 10 ҫул. Пире вӗреннӗ питӗ мастор, вӑйлӑ учительсем. Вӗсем нумайӑшӗсем вӑрҫӑра пулнӑ, ҫапӑҫнӑ нимӗҫ хирӗҫ. Вӗсен пурнӑҫ опычӗ питӗ вӑйлӑ пулнӑ. Пире вӗсем лайӑх вӗрентнӗ. Паянхи ачасем, вӗсем пирӗнрен калама лайӑхрах. Вӗсем пирӗнчен нумайрах пӗлет, пирӗн вӑхӑтри вӗреннӗ чухне нумайрах пӗлеҫҫӗ. Шкул ултӑ вӗренекенрен пуҫланнӑ. Паян кунта тӑватҫӗр яхӑн ача пӗлӳ пухать. Халӗ кунта вӗренме пур енлӗ майсем те пур. Шкултан вӗренсе тухнӑ палӑртнӑ ҫынсен тӗслӗхӗ вӗсене тата тӑрӑшӑрах ӗмӗт патне ӑнтӑлма хистет. Ҫак шкул районти чи сумлӑ шкулсенчен, чи паллӑ шкулсенчен пӗри тесен те йӑнӑш пулмасть, мӗншӗн тесен тӗрлӗ мероприятие хутшӑнса вӗсем яланах районти спорт мероприятийӗ вӑл, е вӑл олимпиадӑсем, яланах ҫак шкул чи малти вырӑнта пырать. Вӑрӑм ӗмӗрлӗ пӗлӳ ҫурчӗ паянхи кун тӗлне пысӑк ҫитӗнӳсемпе палӑрса тӑрать пулсан та, унӑн малаллахи тӗллевӗ ӗмӗтӗнче пин-пин пултаруллӑ ӑста, ҫӗршыва кирлӗ те усӑллӑ ҫынсем вӗрентсе кӑларасси. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Олег Цыпленков.